Маэстроға башқұрт халқына мәңгілік көйлер һәм йырдар бүләк итү миссияһы бирелә ахыры. Уның язган көйҙәре һәм йырдары, моңдары буга тиклем нисәмә буынды үстерһә лә, киләсәк буындың да ул мәңгелек хиттары булып яңгыраясак. Йылдар уҙыр, буындар яңарыр һәм буындар алмашыныр, әммә бүгін башҡарылған йырдар мәңге йәшәр. Шулай бит? Шулай, сөнки моң ул йыһан бүләге, моң мәңгелек. Сәхнәлә маэстро Рим Хәсәнов. Рәхим итегеҙ. Сәрмәсән. Ысынлап та кларнет инструмент миңа бик ошай. Чөнки
уйнаганда уны дудукка ла охшатырга була, курайга ла охшатырга була. Башка инструментты охшатып булмай, а кларнетты була. Шуңа күрә балаларыгыз, кызларыгыз башлангыч музыкант булһа, мына мин тәкъдим итәр инем кларнетты онытмаска.